Un gran Sabat di nos Señor sumamente bendishoná pa bo, mi ruman, famia, amigu i kontaktonan di boso kanal Palabras Actualizadas. Siñansa ta título di nos deboshonal. Fuera di e demostrashon di amor ku nos a bin ta rekordá den e dianan ku a pasa aki, e Palabra di Señor ta siña nos un aspekto aun mas importante. Nos teksto di meditashon ta bisa nos lo siguiente, Ata kon Hesus a siña nos kiko ta amor. El a entregá su bida pa nos. Asina nos tambe ta obligá di entregá nos bida pa nos rumannan. Promé Juan tres, versíkulo dieseis. Durante dianan ku a pasa, e mundu kristian a bin ta rekordá e sakrifisio di nos Salbador riba e krus di Kalvario. E evento aki, manera nos a papia di dje ayera, a kambia historia, propósito i te ku el a e revelashon di e karakter di Dios grandemente. Ku otro palabra, e sakrifisio riba e krus di Kalvario ta e revelashon mas kontundente di ku Dios ta stima humanidat den su totalidat. Pero banda di e gran revelashon aki, tin un lès mas ku ta identifiká ken realmente ta esnan ku ta yu di Dios. E identifikashon aki ta sumamente importante. Pasobra e ta hiba nos muchu mas ariba di denominashonnan kristian i aparensianan religioso. E Palabra pa medio di Juan ta bisa nos asin'aki, Na esaki nos ta rekonosé ken ta yu di Dios i ken ta yu di diabel. Esun ku no ta hasi loke ta hustu den bista di Dios, no ta pertenesé na Dios, i spesialmente esun ku no ta stima su ruman. Promé Juan tres, versíkulo dies. Ku otro palabra, e teksto ta siña nos ku esnan ku ta hasi loke ta hustu den bista di Dios, i spesialmente esnan ku ta stima nan próhimo, ta nan ei ta e yunan di Dios. Awor, hasi loke ta hustu den bista di Dios i stima nos próhimo manera Kristu a stima nos, ta bai muchu mas leu ku simplemente tene bo mes na e mandamentunan di Dios den un forma eksterno. Tantu e fariseonan komo e dòkternan di lei tabata wardando Sabat. Hesus tambe tabata hasi esei. Sinembargo, tin un diferensia inmenso entre ámbos. E fariseonan i e dòkternan di lei tabata buska Hesus pa mat'é, miéntras ku Hesus tabata buska nan pa salba nan. Esaki ta mustra nos ku por tin hende ku ta parse fiel na nivel religioso, pero nan kurason ta leu for di Dios. Nan por papia di lei, defendé doktrina i asta presentá nan mes komo pueblo di Dios. Pero, si amor di Kristu no ta goberná nan bida, nan testimonio ta keda bashí. Na momentu ku nos siña e amor di Hesus, i prinsipalmente e amor ku e a stima nos kuné, I nos laga e amor ei transformá nos interior, nos manera di pensa, di papia i di trata otronan lo kambia. Nos lo no hasi loke ta hustu solamente pa kumpli ku un deber, sino pasobra amor di Dios ta motivá nos pa hasi esei. Yunan di Dios. no ta identifiká solamente pa loke ku nan ta bisa, ni pa e grupo kaminda nan ta reuní. Nan ta keda identifiká pa nan frutanan. Un bida ku ta agradá Dios. Un kurason ku ta yená di hustisia, miserikòrdia i amor. I un aktitut ku ta reflehá e karakter di Kristu Hesus. P'esei, e siñansa di awe ta kla, e krus no solamente ta mustra nos kuantu Dios ta stima nos, pero tambe e ta siña nos Kon nos mester stima otro? Esun ku a komprondé Kalvario i a komprondé di bèrdat no por sigui bibando den odio, indiferensia òf egoismo. E lo reflehá den su bida mesun amor ku a sali for di e kurason di Kristu Hesus. Laga nos pidi Señor awe pa no laga nos Keda solamente ku emoshon di e tempu di rekordashon, sino pa e lès di e krus keda grabá den nos kurason. Ku nos por siña di Hesus kiko ta amor, kiko ta hustisia i kiko ta realmente di ta un yu di Dios. Nos orashon final ta. Señor danki pa siña nos awe asina tantu kon asina tantu bo a stima nos i bo a demostra nos esei riba e krus di Kalvario. Danki Kristu Hesus pa a siña nos kon pa stima manera abo a stima nos. Danki Spiritu Santu ku a sa di guia, instruí i moldia nos kurasonnan pa hiba un bida kompletamente na agrado di nos Tata den shelu, reflehando nos Ruman Mayor, Kristu Hesus. Amèn i amèn. Bendishon, mi ruman. E mensahe ki ta yega nos awe pa medio di bo kanal, Palabras Actualizadas.